Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muúntu ekkán noiya information loi aiccí. Information yián óiye de bout dinor gúredde, time loiyóre borái no fari surotorore, onorare information yián loiyóre ano zar. Aijja onorare Arkanor bútoror ekkán information onorare fúnaiyum. Yar baade yiánor sombonde ki gorá foribó de no foribó de, foroborti zaiyóre zikká niki awaz diya fore, ikká awaz diyum, onora incállah fúniba. Ar ei video gánore share goriba, zetarattú fúna forer, zetarattú ham gorá foribó, ítara fúniyóre ehsas gori faron. Tóile yián internet nai de tolla, network nai de tolla, honó mikkáttu Mondu Busidongor bútottun hotábattára hoi no farer de tolla buli information yián photo óigore loi no fari ar giya gori no fari. Entún ekkán information loiyóre onorar muúntu sóiyi agiye. Age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óiye de 16 tarík to lage, tóile matá thík nai, zak, óile óibo. 5 mac, 6 mac, 6 mac, 2025. Tóile Busidongor hárir furon cong asé de, furon congor loiyóre bazaiyóre ziyán niki Hórmura fara asé, Hórmura farar matá loiyóre ziyán niki ek kinissara ekkán Mog fara accíl. E Mog fara yiánor hañsar mazé kessú musolman fara dhaki mikká accíl. Yiánore furon cong dóre de falla ken. Entún añára Rohingya musolman 35 zon, 40 zon foijjonto óibo. Beggún Mog bagiye loi giyé goi, aijjó foijjonto honó hóbor nai. Aijja 20-25 din óiye. 20-25 din óiye de, aijjó foijjonto honó hóbor ai no fare, gori no fare. Moge yiántu loi giyé goi de, gaib gori félaiye de. Eçe 10 bosóijja fuain ó asé, 15 bosóijja fuain ó asé, 40 bosóijja manúic ó asé. Tóile endilla endilla manúic, íin hoçé giyé de, mura hañsat antenna nai de tolla, dec bidecor mazé báiyain loiyóre, maa baf loi hotábattára hoibolla giyé de endilla. Ar kessú lagiyé de no, farar hañsari, yián mura hañsainna zaga, e farar hañsainna loiyóre, endilla mura hañsainna mikká goríyore hotábattára hoódde. Entún manúic ín beggún loi giyé de, aijjó foijjonto Mog bagi ín zuk de mari félaiye né, haçi félaiye né, añzai félaiye né, naki tará rañdí hái félaiye. Yián uggúa hóbor honó mikkáttu di no fare, loiyó no fare. Tóile yiánolla buli añí añára Rohingya koum ziín niki Mogore sáat dor, Moge bálai gorer buli hoór, ki duwá uggúa maiyafuain diyó, karguzari diyé, Moge bála goríyore der buli. Moge buli ítarare buli bála gorí der, fottí din ratiya buli tarár górot zaiyóre, 10-20 zon, 10-20 zon táke, beci cúndor gorí tarare ceba zotton gore. Endilla hodún maiyafuainde interview diyé de asé. Tóile kessú kessú gatta Bangal ókkol yó morot fuaindor name holonko, tará yó kessú diyé de endilla asé. Añí tarare e hotágan hoiyúm, Moge zulum no gorér buli hoór, ehón añárar Busidongottún, Busidongor hárittún, Busidong félai Sindi Ferang, Sindi Ferang félaiyóre Gudam Ferang, Gudam Ferang félaiyóre Toiyoriya, Furon Cong hoiddin. Hotá buzí faijjó né? Tóile endilla zagattún, India India zagattún manúic ókkol loi giyé de Moge, aijjó foijjonto honó hóbor nai de, yiánor hóbor tuáñra hoi no faro, gom man. Hóraf fan loiyóre tuáñra duraduri gorór, tuáñrar ijjot loiyóre añára no kélai, hontará kélaibo? Yíanolla onorár ijjot loiyóre añáráttu kéla foré. Accá, iín ziín niki manúic loigiyói, aññí ehón dabi dawa hók tulí diyum. Añárar hókkolla, añárar báiyain, añárar bafain, ziín niki ódode zaga zaga asé, Arakan Rohingya Salvation Army. Onorá ziyántu niki manúic loigiyé goi, Budamfara, Hórmurafara, iín félaiyóre, iínor doribanor mazé, ziín niki manúic Mokba giyé, manúic farattú loigiyé goi, onorá sek gorí só, sek gorí sai. Yían ziyán niki Mokfara asé, yíanoré hái félo tuáñra. Yíanoré etek gorí baade tuáñra hoóde manúic loigiyó de inke aní dibi yíot. E Mok, tuáñra ki yían mazé manúic iín aní diba, naki iínoré mari féla foredde? Baiththá juab loiba de. Juab loi baade manúic zodi aní node, añárar musolman, Rohingya musolman, 40 zon loigiyé, 80 zon mari félaiba, kintu farattú dóriyoré. Mok bagi mariba de. 80 zon mari félaiba. Ziañta dóri dóri, baijja baijja mari félaiba. Aññí ítara yián, e ziníccán Arakan Rohingya Salvation Armyre diyé de bisar. Eisára añáráttu honó rahái nái. Ehón añáráttun añárár mairor bodola mair luwa foredde tolla, gailor bodol gail diya foredde tolla, añáráttun fottí fara fara etek gora foribó de endilla. Ze farattún manúic loigiyé, e farar dhakor Mok fara yíanoré etek gorí, manúic dóriyoré, baade Mogoré sual gorí baade, agottú no mariba, kanunor hélaf óibo. Mogoré sual gorí baade ki añárar farat, e fara yíanottún Rohingya musolman hozon loigiyó sín ki aní dibi, naki mari félaibi? Bos, baiththá torika. Anoile ar tuáñrattún neeliyóre endilla mukabela goró bái. Yíot aiyóre, tuáñrar fara hañsat aiyóre, tuáñrar Mogor farar hañsat aiyóre, tuáñra mukabela goró bái. Añára tuáñrar farar bútore así, tuáñrar farar dháke así. Eén hoiyóre, taráre Mogoré dhaki, endilla gorí mukabela goró. Ar añáráttu dhora no forer, añáráttu mone hoó de yían mazé maramari gorí diya Arkanor zobinot. Ziyón lot fai yían mazé Mok mariyón de. Añáráttu ar dhor nái. Añáráre duniyaiye hoódde tuáñra marilo. Añáráre duniyaiye hoódde tuáñrar ki tuáñra lo, tuaiyóre. Tuáñra zeén gorí faro eén gorí Mogoré maro, zeén gorí faro eén gorí Bormáre maro. Mariyóre, toiyóre tuáñrar hók tuáñra lo. Tuáñrar mairor bodola tuáñra mair diyóre lo. Te etolla aññí Arakan Rohingya Salvation Armyre, aññí honó kiyóre, age Allah, baade Rosul, yar baade Arakan Rohingya Salvation Armyre e bisar yián didde, onorá goríba de bisar. Aññí honó dhoóñr maincóre no diyum, honó hók, honó military no diyum, honó kenene, Rohingya musolmanor ugura kore muró no diyum. Ehón ugura attuare mu raza, muntri óiliyo Arakan Rohingya Salvation Army. Aññí taráre bisar yián didde, e ziyán niki Furuncong fara asé, elaka asé. Yíanottún ze manúic loigiyé, farat zaiyóre information loiyóre, hozon loigiyé de, endilla information loi zaiyóre, Mok fara yíanottún ziyán niki musolmanor zaga loiyóre gór bañdí diyé, Mogor gór, zaga séñ goríyoré Moge, fara yíanottún, ar noiya fara yíanottún Mog ókkol beggún dóri loiyóre, tal mariyóre, Mog loiyóre hotá hoi, toiyóre mari félo ítarare. Anoile añára Rohingya musolman aní dito hoó. Ítara zaga zaga endilla Rohingya musolmanor uore ottisar, zulum ókkol gorer. Ar zaga séñ goijjé de iín, hondilla gorí séñ goijjé de, kiyólla séñ goijjé de, iíno tuáñra taakid goró. Taakid gorí, Mok fara yíanoré óile baijjai tuli do, noóile fura do. Noóile fara tuli do, noóile fura do. Mok só. Yíanolla aññí ham yían, bisar yían, e mamla yían, Arakan Rohingya Salvation Armyr átor mazé di, e Busidongor mamla yían, Sindiprang elakar mamla yían, Yonsongor elakar mamla yían, onorá zoldittú zoldi Rohingya koume cánti fa fán, Rohingya koume ham yían gorí do. Bisar yían onorá gorí do. Rohingya koumor ehsas fán, Ó no ki añárattún de asé. Añárattún de bisar goróya asé. Endilla mani lofán, bisar ola deké fán, yá añára Ruáingga koume bisar goré de manúic tuai no far bóle, tuai no far hoódde, no dekér hoódde. Duñri Mogóre degói de bisar, ekkána gorí uçé de eta hoóñr háile, báiye báiye hoóñr háile, báiye báiye matamati óile, Mogóre zaiyóre bisar diyóre 100 lak, 50 lak, 200 lak, endilla endilla gunáre taráre degói. Yá onora bisar gorí faribá né no faribá? Ítara deké fán, Ruáingga koume deké fán. Arkan Ruáingga Salvation Armye ei Busidongor mamela yíanoré taakid goríyoré zoldittú zoldi bisar yíanoré hondilla fáisala loi za foribó de, hondilla gorá foribó de, onora gorí diba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.